Hobbidiri. Schee, dass du widder da seizt, zubinnescht. Da wo ich jetzt mal gucken muss, was mer da jetzt überhaupt gemacht haben. Der muss eh bloß die Baum jetzt mal so e bissel aufziehen. Und der kriegt dann schon später einen dazu. Ich schau sogar, mir kann mer ja eigentlich mal einen dazu da jetzt, gell? Mal so mal. Und so. Und den nochmal so. So mal. Und dann ist er gleich dabei. Da müssen nämlich mindestens drei arbeiten in dem da. Der ist capped. Jetzt müssen mer mal e bissel schauen. Ich weiß grad gar net, was mer jetzt halt eigentlich grad machen sollten am besten. Jetzt schauen mer mal, halt das. Jetzt schauen mer mal in das da eina. Ist vielleicht irgendwas Schlimmes passiert? Ich hoff net. Holzhacker ersetzt, ersetzt, so gut, das passt. Fahrender Händler ist grad net da. Hat ihn ersetzt. Ersetzt, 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 ja gut. Das läuft inzwischen. Wie alles andere eigentlich auch. Obwohl, das muss ja hier und zwar zwei für sechs rein. Es sollte eigentlich hiehauen. Wenn das so läuft wie da, dann läuft's. Da ist auch einer. So. Wie schaut's mit der Schul aus? Schul schaut gut aus. Ja, so. Was wollt ich jetzt? Wir könnten mal schauen, was wir noch bauen könnten. Das wär ganz mal wichtig, was wir noch bauen könnten. Das Steinhäuser können wir erstmal, wenn wir, apropos Stein, wie schaut's da herum aus? Das haben wir lassen, gell? Ah ja, wir haben ja grad, was haben wir grad angefangen? Irgendwas war doch noch. Das haben wir fertig. Ah ja, das war das Problem grad, gell? Ja, können wir mit dem Essen grad net noch, hey? Wir haben zwei Leute, irgendetwas ist wieder gestorben. Ja, halt das. Irgendetwas ist wieder gestorben. Ist mir grad mal so aufgefallen. Und okay, Bauarbeiter, wo ist er denn? Wo ist eine Baustelle offen? Das ist grad meine Frage. Ach, die Jagdhütte ist offen. Ah. Das war das, was wir machen wollten. Dass wir mehr Wildbret zusammenkriegen, weil das so viel wert ist und so viel Leder. Ah, das kann natürlich sein, gell? Dass ich so gedacht hab und dann, ah. Okay. Ja, die tun wir jetzt mal da her. Weil die zwei haben echt grad ziemlich mehr oder weniger net viel ausgelastet. Essen 380. So. Ah, die ernten schon. Okay. Schaut's da aus? Ja, ich hoff mal, dass das genug ernten, weil ich grad e bissel, schauen wir mal da so um. Ja, da ist fast noch gar nichts wirklich reif bei dem. Ich versteh's zwar net, wie das sein kann. Schau mal, das ist reif für mich. Und das sind grad mal so kleine Pflanzen. Seht's das? Da kriegst du halt auch net so viel Ertrag raus. Das merkst du dann schon, gell? Ja, mei, da schaut's, sind schon wieder etwa gestorben. Das merkst du sofort. Den mal schauen. Da, Förster und Bauer. Genau. Müssen aber wieder Kinder auch nachkommen. Weil wenn die sterben, was ist denn da los? 77, 37. Aha. Das ist wahrscheinlich das Kind. Das ist wahrscheinlich grad etwa gestorben. Schauen wir mal, ob da irgendwo was Neues ist. Ich glaube zwar, das ist neu. Okay, die da haben da wahrscheinlich grad eingezogen. Das ist jetzt vorerst mal egal. Das ist egal. Hey, die ernten immer noch. Krasser Scheiß. Oh, plus 2000 Essen. Boah. Das is aber schon gscheit wenig. Für 75 Leit. Puh. Leder haben wir auch 200 jetzt wieder auf Lager. Is echt happig irgendwie. Is jetzt wirklich net grad viel, meiner Meinung nach. Das schaut jetzt auch schon besser aus. Wieso dären die da Holz abhacken? Ach, weil der da is, genau. Also jetzt lieber die hohe Baum umhacken. Dass es da fast nix wegkriegt oder weiterkriegt, wenn es bloß die kleine Baum umhaut. Da kann ja nix passieren. Wie schaut's aus? 15. Okay, is wieder einer erwachsen worden. Das müssen wir mal ein bissel lassen, weil sonst sterben uns die Leit und dann haben wir keine Arbeiter. Die Mine, wie schaut's da aus? 215 Eisen. Krass. Krasser Scheiß. Wir brauchen auf alle Fälle nur eine für das andere. Wie schaut's mit dem aus? Da braucht man 80 Holz und 40 Eisen. Aber wir brauchen jetzt erstmal mehr Leute. Leute und Essen braucht man. Essen braucht man wieder Leute. Puh, is grad ein bissel schwierig, gell? So zum Handeln. Schule. Kann man mal ein neues Haus bauen. Aber nur eins. Oder? Ach, bauen wir einfach mal zwei noch. Das is ja wurscht. Jetzt da zwei oder Ding, weil da tragen jetzt sowieso alle was hin. Das merkst eh gleich. Weil die anderen, die wo jetzt nix zum tun haben, die tragen da alle was hin und dären da was. Und dann geht's richtig auf. Ich hätt gern 20, immer 20, 20 oder so. Das wär nämlich angenehmer. Dann hätt man immer Nachwuchs und Erwachsene wären immer ziemlich gut beieinander. Muss mal schauen, weil jetzt werden's nämlich schon wieder weniger. Mit der Zeit dann, wo sind wir, Leute? Und jetzt sind wieder da. 62 Eisenarren. 10, 12, 12. Da hat er auch nochmal so viel Eisen abgebaut. Und da, mit Dings mal grad. Von der Mine ist das nicht so viel. Die haben wir da fast nix. Das wird jetzt gleich gebaut nochmal. Warum haben die bei dem anderen? Ah, ist mir scheißegal. Hauptsache sie bauen's. Das ist noch viel wichtiger. Der arme Hikaru. Oh, ich muss wieder heim. Da Jagdhütte. Jagdhütte nicht gebaut. Das nicht gebaut. Da merkt man so richtig, auf was das Bock haben. Das ist das Allergeile. Die Jagdhütte darf man aber auch brauchen, Leute. Ist grad der Händler einfach wieder weggefahren, weil ich's nicht mitgekriegt hab? Kann das sein? Ich hab's grad ernsthaft nicht mitgekriegt, gell? Verdammt. So. Jetzt gehen wir schon mal weg da. Jawohl. Noch eins Haus. Eins Haus. Wir sehen aber nicht, was das für einer war, gell? Ah, scheiße. Ah, fuck. Hey, das gesehen. Ich hab's voll übersehen grad, weil ich da in der anderen Ding drin war. Da brauchen sie jetzt auch schon wieder 100 Jahre, bis sie das machen. Das is schun widder jemand gestorben. Unglaublich. Stein, acht Stein. Das, das. Do braucht ma mehr Feuerholz. Holz, do is viel Holz, gell? Ja, do is viel Holz. Dann hemmer do halt irgendwo mol een her. 24888. Das schaut schun widder super aus. Oh, das turnt sofort, das is immer so e Sach. Ich versteh's halt einfach net. Kimmt schun bald, ja, könnt ma jetzt mol fertig. Is doch net so schwer. Okay? Do schau hie. Jetzt noch. Kimm. Jawohl. Do hemmer gleich en Jäger, der wo do, zwei Jäger, hä? Zwei Jäger, die wo do, interessant. Wie viel Jäger braucht ma jetzt? Ah, okay. Drei, drei, ja. Den soll ich auf zwei, auf das aufteilen, okay. Das is gut, ja. Is net blöd für einer. Ich weiß net, ich versteh's net, wie do herum Feuerholz hiekommt. Vor allem warum? Warum das do Feuerholz hie, bitte? Ich versteh's halt einfach net. Das is jetzt, glaub ich, aa schun widder eine von de Städte, die wo ma jetzt am längsten haben. So. Okay. Der baut do. Wie schaut's aus? Das lassen ma jetzt mol noch stehn. Was is niedrig? Essen is niedrig, oder? Ja, Essen is niedrig. So. Jetzt, wie schaut's do rum aus? Das is noch net fertig. Ja, das do is mir jetzt erstmal wichtiger. Okay, schun, jetzt is halt einfach fertig bauen. Manchmal sin se schun echt faul, gell? Das is so e Problem einfach. Dass se lieber das net machen. Sie dären fünfmal Essen holen am Tag, aber dass ma ener Problem mit de Bauten machen, na. Das is ehr Entscheidung, wann se es bauen, aber dann baut se's halt aa wenigstens. Dann haut er einmal hie und geht widder. Mein Gott, das sin die zwei nervigsten Sachen. Entweder sie dären's gar net, oder sie hauen einmal hie und gängen widder. So wie der grad. Der hat jetzt einmal gesägt und is gegangen. Und das macht's der andere allee fertig, obwohl es dort steht, es braucht drei Leit für den Job. Aber es macht halt einfach keiner. Zwei. Jawohl. Ich hab zwar 500 gehabt, aber is mir wurscht, weil der is schun eher beim Abarbeiten von dem. Dann, wir können, glaub ich, Jäger zuweisen. Jäger. Eins, zwei, drei. Dann hammer zwei Reservetypen. Dann, do herum is noch, ach, das is schun Kräutersammler, interessant. Das is Sammler, Kräuter, okay. Holz is gehabt. Ey, so hart, ey. Die sin gehabt. Ich weiß net mal, von was die gehabt han. Ich hab jetzt einfach auf 400 erhöht, weil die einfach sonst nix zum tun haben. Brutal. Sammlerhütte. Langsam werden ma mal e Krankenhaus brauchen. Wie schaut's denn aus? Das zwei davon. Oh, 78 Stor. Was braucht ma für das? 80, 80 und 40. 80, 40, des hätten mer sogar. Wisst ihr was, des machen mer jetzt aa, bevor mer des do machen. Weil des grad wichtiger is. Mir brauchen nämlich jetzt endlich mal Stoa. Und wenn se des net machen, is mir des dann aa egal. Vorerst mal, aber des müssen se jetzt machen. Wie schaut's aus? Lebensmittel, gell? Ja, Lebensmittel neigt sich schon wieder dem Ende. Des hat einmal gar nix. Was is denn do los? Schaut euch des an, des is des Einzigste, was Ertrag macht. Ich glaub, müssen mer komplett mal auf Weizen gehen. Mais. Mais, mir gehen jetzt komplett auf Mais. Weil se nicht gescheit ernten. Nicht gescheit arbeiten anscheinend. Wie weit han die do? 59, 65. Die, wo do arbeiten. 42, 49, 60. Ordentlich Eisenarbeit. Gebildet, nein. Gebildet, ja. Gebildet, ja. Zufriedenheit is schlecht bei manche. Mir brauchen eine Kirche, hab ich das Gefühl. Kirche, Kirche, Kirche. Nette Freunde der frommen Siedlung bietet einen Platz zum Treffen und Beten. 130 Stoa. Dafür braucht mer aa des. Machen mer einfach 500 draus. Des is dann aa schon wurscht. Nehmen mer des do mal runner. Wie schaut's mit dem Wildbret eigentlich aus? Geht so. Geht so schaut's aus. Aber Leder schaut ganz gut aus. Boah, Stoa und Ding han mer do jetzt im Moment dann gleich so viel. Und Eisen kommt do aa nochmal. Do kommt nochmal Eisen. Boah, des wird jetzt richtig hardcore gleich. Wenn mer des alles kriegen. Boah. Krass. Komm schon. Wo is noch Holz aa noch drin, rum? Und deren sind schon wieder unsere Leit. Also durch des kriegen mer echt a Problem. Die haben fast keinen Ertrag, ich weiß nicht warum. Ich weiß nicht, was die die ganze Zeit tun. Die müssen ja eigentlich, aus welchem Grund, wieso werden die do nicht fertig mit dem Abernten? Einfach mal fünf hier. Jetzt haben wir überall des, wenn wir sonst nix zusammenkriegen. Da müssen wir jetzt wieder was kriegen von denen zwei. Normalerweise. Ich versteh des halt einfach nicht im Moment. Das is a bissel komisch. So. Was braucht mer jetzt? Was wollt ich jetzt schauen? Ah ja, da, gell. Boah, da liegt so viel Zeug. Da liegt so viel Zeug rum. Brutal. Ein fahrender Händler ist da. Kann man mal gucken. Was hat er denn? Die hat Schafe. Jawohl. Es müssen noch 600 Einheiten. Oh, verdammt. 600. Halt mal. Holz. Mach mal, ach, des Holz is zwei wert. Dann haben wir 300 Holz. Das braucht man jetzt im Moment eh nicht. Muss ein bissel Holz abbauen, dann is ja wurscht. Aber wie müssen wir das jetzt halt machen? Wie schaut's mit dem aus? Ach, das is, wart mal. 1000. 1000. 68. 1200. Und den wir zwei. Den wir handeln, Pausedrucker, Lager, Oder 20 und Leder hammer im Moment 256, mache mer 50 draus. Hey, Wildbret. Mir hammer gar kee Wildbret herinnen. Ja, weil da. Drum denk ich mer schon. Kann er gar net, hammer gar kee. Ach, der nimmt kee Wildbret. That's the problem. Kräuter nimmt der aa net. Kräuter. Der war so. So. Jetzt müsse mer irgendwo Schafe haben, gell? Wart einmal kurz. Wo hammer mir die Schafe jetzt? Is jetzt grad mei Frage. Müsse mer da jetzt, jetzt wart mal. Das müsst das da sein. Ach, die han jetzt da herinnen, bis die abgeholt werden. Ach, wie cool. Das is einmal geil. Das hab ich noch gar net gesehen. Ach, wie cool. Das gefällt mir jetzt schon wieder. Da hätt ich ja eigentlich stehen lassen auch können, gell? 56 Holz. Jawohl. Jetzt hammer ein bissel Essen wieder auf Lager, weil mer das Wildbret außer haben. Das passt auch. Was is jetzt los? Irgendjemand gestorben? Ist da jemand gestorben oder war das einfach bloß ein Schaf? Nein, das war. Okay. So. Ja, jetzt können wir nämlich, wenn wir Wolle haben. Was? Haus? Wo ist der? Wie hätten wir da eine Notunterkunft? Falls du das nicht gecheckt hast. Ist der jetzt da drin? Jawohl. Die sind jetzt da drinnen. Ich weiß zwar nicht, warum. Hä? Keine Ahnung. Jawohl. Wie viel Geschwindigkeit? Ja, 5 ist Geschwindigkeit. Das passt, aber ich möcht das bloß noch fertig haben. Kommt schon. Kommt, meine Männer, kommt. 25. Komm schon. Ich mach das jetzt eh wieder nicht fertig. Ich seh schon kommen. Jetzt endlich mal warme Klamotten für meine Leute haben. Das ist das erste Mal, dass wir es geschafft haben, Schafe zu kriegen. So. Schafe. Jawohl. Okay, dann jetzt zwei hinzufügen. Und dann geht's ab. Bin ich gespannt. 2 von 12. Mehr kann ich davon eh nicht. Das ist immer interessant. Das schauen wir uns jetzt noch kurz an, bis die da drüben haben. Wenn ich das sehen möcht, wenn ich da umkomme. Jetzt. Are you fucking real? Das ist Wasser. Das ist ein fetter Fluss und die gehen einfach da um. Das ist echt sowas von unlogisch eigentlich. Ich bin jetzt mal gespannt, was da draus wird. Ob wir da jetzt Wolle rauskriegen oder nicht. Das ist mir echt ziemlich Ding, weil ich möcht eigentlich die Schafe nicht umbringen. Aber wenn wir jetzt zwei, eventuell vermehren sich die ja. Das weiß ich nicht, wie das ist bei denen. Auf alle Fälle kümmern sich die da drum. Boah. Un da schaut's aa schun gut aus. Mir müssen jetzt aa bloß noch eini bauen. Jawohl. Aber dann belassen mer des da emol auf dem da. Den mer e bissel so mache. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo da un mir sehn uns morgen wieder zur Freitagsfolge schun wieder. Alter, es is schun wieder Freitagsfolge, Mann. Brutal. Aber is wurscht. Bis morgen oder bei was anderem. Habideere.